Arlong karikil blasting ajok rong arlo arlong pakup plinplin. Nagaland adue hoilong PRF alongle alam ki keklang. Arlong karikil blasting ajok rong arlo arlong pakup plinplin. Lakha throksi Socheng Dhenta, Langkhang Forest Sub Beat kaparlo Nopani a-quarry along arlong ke blasting ajok rong arlo lapen school ahem asarno paklup plinplin ajok rat erset phrungset pen ning kangsamsi kachepaklang. Rong arat along pen lamthe nangkele ateng ke batai phli lo lason ke blasting ajok rong arlo arlong nangkeklo. Laso ajok rong arat atum kedo kedam phere meme anpinlo pusi pachinipo. Lapen blasting te aphrang warning sitame pipon nangji bonta warning ta nangpipe pusi rat atum nangchethandun rinti. Laso along komatlo kechokche lapen komatlo adai kedo. Lake nanglitum le mathapon iknon. Lasi non abangke birta angton pen langpon iktha. Socheng Dhenta pen Davidson Kramsa report, North East Pei News. Oh, lasi kardom nanglitum aphan than pachinilo. Lasi parnisi blasting lo quarry along, lasi nelitum ahem along tame arlong nanglegroklo. Arlong nanglegroklo, anke school ahem sitame plajam jatlo anke lasi. Neli flak phak an chupiji pulo. Baltin chi-otlo anke la thi chulailo mati. Ke lasi. Arlong nanglelo anke la Tharve arong pen ako la Limu arong iklo. Laso Limu arong pen Tharve arong alongsi nangro iklo anke laso ahormu abangke rong ni ta chinglok ik-etlo. Oh. Rong ni ta chinglok ik-etlo anke neliphan ke asap usi nangbasi chotlo. Oh. Laso thengpi jongsi ave puson tangte neliphan si neli mahang si nangkevarpo. Kalang dei. Lasi laso apotsi nelitum dak quarry along pini kevang. Oh, lapen ko-an apor ingni patumi apor blasting ke? Abangke neli ke 7 baji lo, 7:30 lo. Mobile ajat ta neli ot-edet tema neli apor abang cholang ik-et, lasi rat atum chiniji apor abang. 5 baji lo? 5 baji lo. Oh, kalang ma. Lapen la ting mokha lason keklo lason do ma? Aphrang dolo. Aphrang dolo. Batai ko-an lo lason kepho ke? Batai phli lo. Batai phli lo dei. Batai phli lo tumi. Lapen non Blasting ta, blasting ta lason thak lo duk la. Hulustul ji. Kalang dei. Hulustul sa. Lapen nanglitum non ke nanglitum kopisi kematha iklo? Non nelitum abangke bon klakpo pu jaro la. Blasting so son abangke bon klakpo pu jaro dak abangke. Kalang dei. Quarry abangke bon ik-etlo la, blasting abangke bon ik chekpo pulo. Quarry bon chekpo abangke nelitum ta power avedet hai. Jongsi lason blasting bomlang pulo tangte nanglitum kopi asai angdeng lo nanglitum dengpon ikpo ke? Laso asai angdeng abang dengpon ikpo. Nanglitum alam jongsi arju ponpe pulo tangte? Non abangke. Oh, kalite. Mane lason thakthak non angko blasting bomlang nanglitum alam en-e pin pen non blasting bomlang pute nanglitum kopi asai angdeng lo dengpon ikpo? Lake nelitum quarry free lor tahai lo. Kalang dei. Dak pen ke toi ikjuipo. Oh. Quarry free lor. Ko-an siksak dolo labangso quarry dak kedo pen nanglitum? Nelitum siksak iklo nelitum. Kephere phoset ta dolo, laso arlong nangkeklo. Langroi lang achinglu atum sitame, langroi lang achinglu pen kekat atum ta dolo. Bang bom pang bom. Lasi ke. Ne po lang chinglu vangpo, ha bang bom pang bom po, arlong nanglepo. Katlap, katlap, lason an. Lason lo, laso blasting po he, lason warning ipi ason ave ma? Warning ta pipelo dak. Warning ta pipelo. Warning pi dak pipe. Aning hangling si blasting re ajalo ma? Aning hangling si blasting ik are don ke la gaonbura aphan nanghang ikpo, gaonbura dak nangkele ke latum ke blasting ik-etpo. Lapen labangso quarry amalik ke than chiniji ma? Komatlo? Quarry amalik neli chini dei neli. Krishna Karmakar. Krishna Karmakar ma? Oh. Tum non ladak camp along, hala ekta camp along kedam ik abangke nelitum la aju hedi. 8 baji, 7 baji ananta lason bon ik-edet. Lasi arlong patok ik-et re. Adap tame lo. 11 baji along pen te aju latum kithur lo. Anke, kene gari kesolai, anke mek kejang la. Ilang pen lo gari. Kene nelitum ke keduk ara side mati, keduk ara side mek kejang ta hanti ave ako kecharli osomar ta do, charli atum ta apor ave. Arjo pirlo ta kam paklem ra ajalo ma? Lasi ajat apuja along ta latum suti ave iklo. Ajat apuja tame suti iklo, si klem ik are lo. Chojun do tahai, Rongker do tahai, mane Durga Puja do tahai sitame latum ke suti iklo. Ajat akam sitame. Lapen labangso aphuthak la Forest Department, jasemet Doctor Tuliram Ronghang aphan nanglitum ahin pen kopilo choningri pon ikpo? Lake nelitum chini kedetlo jo, rat sitame la-an chingvai avelang menmen non abang ke. Nanglitum nangli jongjong pen nanglitum kopi, nangli jongjong pen kopilo nangli. Nanglitum aning hang ke. Chini nangli jongjong pen ning hang pulo tangte lake. One lakh si kari-lo. One lakh si kari-lo sitame. Tuvi sitame ko-an lo ne ekdom la rong ajo. Sok chunghur asonsi. Longle chojor, imina Karbi atum si imina masi longle chojorlo, arlong chojorlo apor quarry abang abon plak un-e-iklo. Lasi alanglitum hedi kam keklem abang pame muchot nangpo. Nelitum rat atum aphan sitame, rongso atum aphan tame nangmatha nangpo. Rong sitame ke la-an tuvi ason son te koson ma. Choklo ma? Choklo, lam ta ningje thek. Nagaland adui ahoilong PRF alongle alam kiklang. Pini niphai 19 anparta chiklo lakha 21 Borjan constituency kaparlo Upper Hatoka Langtuk Kramsa arong lapen Hajongpur Nagaland adui ahoi kedo Nahorijan PRF alongle chinilor ta pangthek thekthe atum anglong anglong ram kepangthai lapen hem kachekimji aphan kachethikpon. Lapen labangso alam ahokpet alam kachiniji aphan Karbi Anglong Land Protection Committee lapen Manja Central Range abitung lapen Lahorijan Ingnam Raikom abitung atum pen humri damsi adim aklong thekdam long pen manghuprong. Lapen komat abangphu atumsi lapuson asai kachoklem ma lapen amonit atum aphan pangthekpon thekthedet ajok Land Protection Committee lapen Ingnam Raikom atum manghuprongsi do. Labangso alongle along isi hini hemso lapen hemtap kachekim thek tekang longsi eviction tekanglo pusi pachinipon. Lapen labangso alongle along keklemvek atum aphan thek tekang longledet ajok Land Protection Committee atum pen damklem atum aphan pangthekpon longledet ajok ningduk chepaklangpo. Lapen lapuson sai langno kachoklem chokche pusi pherangke angno ningjepon tangte Land Protection Committee atum alamthe le arjupon iksenang. Borjan HDP pen Hemari Bey report, North East Pei News. To tangte pini dak Hojongpur lapen Langtuk Kramsa ahoi along pini an illegal encroacher atum kopine asai keklem kipu pini an alongle along pasur print ajoine jata alongsi pini nelitum la Karbi Anglong Land Protection Committee abitung lapen Manja Forest Range dak Lahorijan Forest pini BRF kemangput pen sitame nelitum nangrapetlo. Lapen sai dak sai aso sai lo tame nelitum pini nangpangthek aphan sitame vanglo. Nelitum sitame tongsekot patumi het dota along si nelitum la sai tame inut banghini lam chari thap si nangtoi si nelitum tame vanglo. Lapen nelitum dak local tame kisuman atum pressure nangpilo. Lang thap si nelitum damlo. Pen ahoklo adim ta pen an ke pangthai do. Pen emek thektik, ino thektik pusitame dolo. Che la, labangso keklem komatne abangphu dak labang ke nelitum bang thekthek si dolo. Baphi sitame doji dak ne banghini atum kecherap dun atum kethe ding ding, kethe keding atum chokok tahai ma dak local atum in banghini thek muchot ri muchot atum chokok tahai mane mona. Tame nelitum non amar abang ke laso alongle kepekdet mate laso alongle kepangthai plin komat atum kepangthai ne laso bam munjer abang nelitum tamar kepangthek long nang. Sitame nelitum rita lipji lapen pangthai vekji lapen nelitum amun abangphu sitame laso sai keklem apot nelitum sitame ne vekji nelitum Karbi Anglong Land Protection Committee hoi pen sitame. Jadi pen kelan. Pini nelitum ladak Nagaland border adim ke Kramsa arong lapen Hojongpur laso ahoi along ladak ke Lahorijan PRF kaparlo. Lahorijan PRF. PRF kapardo laso anampi along. Ladak komat atum ne pangthek thekthe atum bahari angkangpi aram paruhup lo. Lasi laso paruhup along masi paruhup ma laso pangthekji aphansi nelitum vanglo. Laso kevang ahut Lahorijan beat a forest atum sitame abitung pen vangsi nelitum chetonglo. Alanglitum methang asai cheklem tekanglo. Nelitum kachini aphan bor-ilo te boy phis tame tiok aphan ta chetongledet ajok nelitum labang pangthek tekang thekthedetlo. Lasi ladak labangso alongle, pu-an alongle keme along komatsi kepekdet abang ma, la mane mana kepek kali pulote alanglitum ta nangchejok lutlut ke haiheji. Lasi badu sitame laso asai langno abang ington nangpo. Bangso asai langno abang ke ilitum Karbi Anglong along padover nangnelo pusi neli choningri kangtung. Badu abangphu sitame. Athe longle ke aso vangvelo. Ili monit atumsi nangchanbom choji, longle ke nangchanchelo. Lahai alongle jongsi ilitum bang aphan chipibom pulote mo ephrang ilitum do thaisi avedetji. Lasi nelitum arji keding-o pen karjulong ta kali, nelitum atumi masi karjulong pensi pini mana humri phitlo, tongsekot pen. Te boy phis sitame nelitum adim aklong nangkele apor abang ke dak ke pini Sunday pone pini badu ta ave. Ahokpet abang nelitum ke klardak alam, komatsi keklem ma, koson pensi nangklem longpop ma, pu nangkahumri si kevanglo, nangchiniji aphansi. Te boy phis sitame nelitum pini amonit abang nangpangthek longledetlo. Lasi neli kachoningri kangtung abang ke dak tebok terai atum komat ma kachini dun atum abang klardak pen nangpachiniji aphansi choningrilo. Kardom.